Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche video bot mui tomare sigei dim be olode hengurinei tumi Bybit apps-an doi, se sebara Bitget apps-an tumi install guri pariba toma mobile-anot. Te ek dagi tumi mone goror bol a mobile-ot Play Store-ottun honna apps install guri no janede gurinei. Te ei video bo mui hittey banangor, te ei video banangotte olode ikkunu present India-t Bybit apps-an doi mane Bitget apps-an togele no paide Play Store-ot de. Te senottei ei apps-ani hengurinei install guri pariba, sini olode ei video bot mui tomare sigei dongotte. Te bego first olode ei Bybit-to loi Bitget-to hi, mui tomare hoi dong, te ek dagi do je hobor po bol. Te ei Bybit-to loi Bitget-to olode igun olode ikko ikko exchange. Te ei exchange-unot olode ami jekono cryptocurrency beji bujai mane tenga hamei paride ai de. Te je Telegram game-ani ami heler, te Telegram-ottun game hele hele tenga hamei paride. Se belai do mui ektal video banelung. Te se video gunot degeyonge doge doge jokkene nahi ami Telegram-ottun game hele hele tenga pebongoi. Te se tengagun pebonge olode cryptocurrency ijebe. Te sigun ami hi guri pebonge? Te sigun olode Bitget-ot nole Bybit-ot ba onno exchange-ot ninei ami beji pebongoi de. Te senottei jattun jattun nahi Bitget-to loi Bybit-to apps-an hengurinei install gorana, sen hobor pebar dap ecche ei video bo sele tumi hengurinei install guri pariba sen hobor pebade. Te bego first mui tomare Play Store-ot nejang, te Play Store-ot ninei gecche gecche mane ikkunu Play Store-ot pai na no pai sen search guri degang. Te bego first olode mui ibet Bybit guri legong. Iye Bybit ligile, tar pore te ei Bybit ligile search guri sang. Iye search gurile degor iye Bybit-to no eje oni. Te thik sedokke gurinei Bitget-to search gurileyo Bitget-to no ebode. Te ibet Bitget-to mui tomare ek polla search guri degang. Te ibet olode BITGET, Bitget. Tar pore Bitget guri legilung. Te Bitget guri legilung ai, tar pore ibet mo iyot olode eje de. Te toma iyot ole no ebo. Te ibet hi karone eje siyen olode video bo sade sade hobor pebade hakkene. Te ibet senotte jar jar nahi toma mobile-anot Bitget-to loi Bybit apps-an Play Store-ot search gurile no eje. Te ei video bo judi se song sode oi tumi ikkunu hobor pebade. Te bej deri no gurinei mui tomare hoi dong ebar hengurinei tumi se Bitget apps-an doi Bybit apps-an Play Store-ottun install guri pariba. Te ini hittey no ejede hoyonge, Play Store-ot mane ini no paide ai de, hittey India-t ban oyede. Te hintu tumi ei video bo sei sai ek majo pore ba ek satta pore ba di satta pore magana magana gal matte de hoba ado Play Store-ot pai gurinei de online hoba ek dagi. Te jokkene hintu ban-an hulo jebogoi sokkene Play Store-ot ebo. Te jedok bilon sok ban guri thai ei apps-ani India bidire sedokkon sok mane Play Store-ot togele no pebade. Te ekkunu se apps-ani Play Store-ottun ebar install gotte goi hi gora puribo? Tomar akko bego first ikko VPN akko install gora puribo. VPN apps ai de. Te VPN apps install gotte olode tumi Play Store-ot jeba. Te VPN apps-o nangan legiba goi de olode PRIVADO legiba de VPN, iye ibet degor. PRIVADO VPN guri legiba. Te legile bai search guriba. Iye ibe olode se VPN-o jibe nahi ami ekko use guribong. Te iye Bitget apps-an doi Bybit apps-an mane install gotte somoi ibe ami use guri pebonge. Te ibe hi guriba? Ei apps-o install guriba de, mo iyot olode update guri lega age hitte. Ibe already install gocche agede, mor update ecche hinette update guri lega agede. Te ekkunu hi guriba, se apps-o install guri purele se apps-o bidire somiba goi di. Ei ibet degor sibe olode ibet mor install gocche age. Te sibe bidire sobongoi. Te nuo nuo sibe bidire somiba goyo tomattun mobile number magibo ba se bare password banebar hobo. Te sengeri banebar hole baneba. Te ikkunu bego first olode amar Bitget apps-o akko install guri deyang mui tomare. Bitget apps-o judi install guribar porane hole, te ibettun ekkan location select guriba de. India-no bara, te ibet je country-not mane nahi Bitget-to ejong ban noi, se country-anot sibiba de, US-ettun mui ibet New York select gorongor. Te ibet US-o ugure sibi subai New York-ko ugure sibim. Sokkene mane ama mobile-anot New York location oi jebogoi de ai de, location-an ama mobile-anot New York degebode. Te iyot bego first olode akko connect oi puribo, iye connect or degor, connecting guri lega otte. Te jokkene connect oi puribo, connected guri lega odibo, iye degor ebar. Connect oi hinette connected guri lega otte. Te ekkunu hi guribong ar ami back jebong ebar. Te back je jai ebar. Hon apps-an lagette, amattun lagette olode Bitget apps-an oni. Te ekkunu Play Store-ot jeba ebar. Te ekkunu legibagoi ebar Bitget gurinei. Te ekkunu legile ole ei jebogoi. Te ibet accept dong. Tar pore te ibet Bitget guri legi sang ebar. Iye Bitget. Te Bitget legile bai iye degor ebar. Bitget apps-an ecche iye oni. Te engerine olode gorile Bitget apps-an tumi toma mobile-anot Play Store-ottun install guri pariba de. Te ek dagi dong tumi Bitget-to biline Bitget wallet-to install guriba. Te ibet degang mui Bitget wallet-to hi anne, Bitget-to hi anne. Ibet Bitget wallet legong. Iye degor, okte okte Bitget-to search gurile toma mobile-anot Bitget wallet-to ebo seyo. Iye Bitget wallet guri lega age sot. Te jibe nahi mui ikkunu install guri degongor sibe olode uju uju Bitget. Sot olode wallet nei. Iye degor. Ibe olode tomar install gora porette, ibe olode exchange o aide. Te ibet mui tomare degelung ebar hengerine Bitget apps-an install guri pariba. Te ekkunu Bybit-tan degang ebar, ye Bitget-tan degelung, ekko Bybit-tan degang ebar. Te Bybit-tano thik sedokke gurinei ibet search guribak oi de aide. Te ibe je location-an mui select guri degeyong, sen select gocchonge olode hir select gocche de ami. Ei apps-o bidire je jai Privado guri lega agede se VPN apps-ot je jai. Ami je location-an select gocche, siyen select gocche de olode USA ro. Te se USA location doi Bybit-to togelle no peba, hitte USA yo se Bybit-to ban de ikkunu present. Te jokkene ban hulo jebogoi sokkene peba hintu. Te India bidire yo ban hulo gelegoi sokkene yani VPN no lagibo. Te ibet olode ami Bybit-to pebonge olode Netherlands gurinei je ekkan location deba, country deba, se Netherlands-o ugure sibiba. Te ibet Amsterdam lega agede, seno ugure sibiba. Te seno ugure sibi soba ekkunu sidugo location mane ami connect guri pebonge. Te ibet degor connect gorongor. Te jokkene connect oi pore sokke connecting guri lega udibo ne. Te connecting guri lega udibo ami repeat ikkunu Play Store-ot jebong ebar. Ikko Play Store-ot je jai ebar ami search guribong goi di olode ebar Bybit gurinei. Mui olode Bitget-tan degeyong, ikko Bybit-tan degangotte one. Te ibet Bybit lega agede, BYBIT. Ye BYBIT lekko. Bana bana Bybit guri legile no ebode, ye degang. Ye no eje. Te tomar Bybit-to loge hi gora puribo aro? Buy and trade guri legibade, TRADE. Trade crypto guri legibade, sokkene te ebode. CRYPTO, crypto. Ye degor ane? Bybit buy and trade crypto. Te ekkuno search guri se ebar. Ye search guribong ebar eje ye. Bybit buy Bitcoin and crypto guri lega age one. Te ibet olode Bybit-o logo bo iyot mone rago. Te ibe olode main Bybit-to. Te ibe olode engerine mane tumi je doge doge degelung se doge doge iye guri gurai install guri pebade. Te aja gurilung ecche ei video bo je sela tumi bichot gela ebar. Te gicche gicche mane Bybit-to loi Bitget apps-an mane mui install guri, hengerine install gorana sen mui tomare live proof degelungi ebar. Te je je ei video bo se song seyo, te tumi janiba ebar hengerine Bybit apps-an do Bitget apps-an Play Store-ot no peleyo mane install guri pare. India bidire ban oleyo mane je install guri pare de. Ei niyom mule install guribade. Jar jar nahi Telegram-ottun game hele hele tenga hamibar dap, te tumi judi hobor no pode oi hengerine Telegram-ottun game hele hele tenga hami pare. Te sokkene tumi hi guriba, YouTube-ot olode Bidhan Chakma Online guri search guribade. Te sokkene mo channel-lo ebo. Te se channel-lo ejana poredi mo channel-lo bidire somibagoi, te se mo channel-ot je jai ektal ektal video agon, se video gun tumi sei sei mane sigi paribagoi de hengerine Telegram-ottun game hele hele tenga hami pare sen. Te se bara aro je je ejo song Binance account hengerine create gorana sen hobor no po, te se bara Bitget account hengeri create gorana hobor no po, te se bara aro Bybit account hengeri create gorana hobor no po. Te se video gun olode bekkun mo channel-ot pebagoi di de. Te ebo ecche video bo endoge thum gorong, te aja gurilung je je ecche video bo sela, te hamakkai guri like guri diba bili mui mone gorong. Te je je video bo like guri no do senotte ikkunu like guri do, te channel-lo ekka hamakkai guri subscribe guri rageyo.